Casgliad hen a newydd, Menna Blake, Cangen Glant Women. Fel llawer un gafodd ei magu mewn pentref bach yng nghefn gwlad Cymru, roedd magwraeth fy chwaer am brawd a minnau yn ystod 50au a 60au y ganrif ddiwethaf yn nodweddiadol o'r cyfnod. Yr hen sir Ddrefaldwyn oedd lleoliad yn cartref. Hen dŷ fferm traddodiadol o'r enw Cai Eisgen ym mhentref Cwm Llinau oedd yr union leoliad. Magwyd y tri honno ar aelwyd digon cyffredin mewn adeilad traddodiadol, lle cawsom ei magu gan ein rhieni oedd yn rhannu cartref ar aelwyd ein taid a nain ar ochr ein mam. Eris Cai Eisgen hyd heddiw yn aelwyd draddodiadol gyda lloriau llechen gwreiddiol a distiau pren o fewn ystafelloedd gyda waliau allanol trwchus o garreg draddodiadol a waliau mewnol o wiail a phlastar yn unol â'r traddodiad adeiladu pan godwyd yr adeilad yn yr ail ganrif ar 15. Ymhlith fatgofion o'r gwerthoedd yn bodoli, mae llawer nad oedd yn un werth ariannol. Serch hynny, roedd pethau a ystyryd yn drysorau gan ynynt gael eu cadw yn y teulu dros y canrifoedd. Yn eu plith, roedd casgliad o lestri piwter, roedd fy nhaid a nain yn meddwl y byd ohonynt. Cofiaf yn dda fel byddai fy nain yn glanhau'r casgliad yn rheolaidd gan ddangos parch a balchder ynynt ac yn ei harddangos ar y silff ben tân uchel yn y gegin orau. Y llestri piwter oedd canolbwynt y stafell oedd fel arall yn ddigon cyffredin gyda dresel, bwrdd a lle eistedd i ddwsin a mwy, cloc mawr a hen organ yn y gornel. Roedd y llestri piwter yn sgleinio bob amser yn fy meddwl ifanc ac yn ganolbwynt mewn ystafell oedd fel arall yn ddigon moel a diaddur. Yn ystod canol 70au'r ganrif ddiwethaf ac yn rheolaidd ar ôl hynny, roeddwn yn mynd ar wyliau i Werddon ac ar hap yn aros mewn ardal wledig yn swydd Westmeath mewn tref farchnad o'r enw Mullingar. Saif tref fach Mullingar, tua awr o siwrnau mewn car, ychydig llai na 50 milltir i'r gorllewin o ddilyn. Cofiaf i mi mewn sgwrs gyda llitiwraig a llety gwely a brecwas, gan fy nghyfarwyddo i ymweld ac atyniad newydd yn yr ardal. Soniodd fod y cyfle arbennig dan sylw yn mynd i roi Mullingar ar fap enwogrwydd yr ynys werdd. Buan y sylweddolais faint fan wybodaeth, oherwydd tra'n gyfarwydd â gwaith grisial Waterford, Marmor Connemara, Trysorau Llyfr Cels yn Llyfrgell Coleg y Drindod Dilyn, a beddrod neolithig Newgrange yn swydd Meath, roedd yng ngwybodaeth am biwter Mullingar yn sero ar unrhyw fesurydd gwybodaeth. Mae llestri piwter newydd Mullingar yn wahanol iawn i'r henlistri piwter traddodiadol oedd gan fy nain. Y gwahaniaeth mwyaf amlwg rhyngddynt yw'r gwaith cywrain o batrymau cefriedig sy'n cynrychioli arwyddion a symbolau Celtaidd. Mae'r patrymau a'r golygfeydd hardd yn aml allan o ddirniadau gwyddelig llyfr Cels, hanes a hen chwedlau gwyddelig a golygfeydd o'r Beibl. Ni allai'r gymhariaeth fod yn fwy trewliadol i hen lestri piwter plaen fy nhaen. Mae'n hawdd iawn casglu rhai fel hyn, ac erbyn hyn wedi bod yn eitemau poblogaidd gan gasglwyr mewn llawer cwr o'r byd. Ymddengys fod piwter wedi cael defnydd helaeth dros y canrifoedd gan ymestyn yn ôl hyd yr oes efydd. Darganfuwyd arteffactau hyd yn oed ymmeddrodau hen pharoaid yr Aifft. Yn wreiddiol byddai llestri piwter ar gyfer y cyfoethog yn unig, yn addurno byrddau mawr mewn cestyll a phlastar canol oesoedd a'r ffurf platiau, cwpanau a chanwyll brennau. Ymhen amser daeth yn ddefnydd cyffredin ymhlith y boblogaeth ehangach a'r ffurf platiau a mygiau yfed yn bennaf. Ond fel tyfodd defnydd gwydyr a chorchwenaeth yn ystod y 19fed a'r 14edd ganrif ar 15, disodlwyd piwter gan newid gyda ffasiwn yr oes. Sut bynnag, erbyn heddiw, mae rhywfaint o adfywiad o'r grefft yn afol, ac mae llestri piwtor yn raddol yn ennill eu plwyf ymhlith clasglwyr yn unwaith yn rhagor. Mae'n ffasiynol heddiw i brynu llestri piwtor ar gyfer defnydd bob dydd. Mae piwtor yn hawdd i'w gadw, nid yw'n torri nag yn dangos traul,
ac ar adegau o bwys mae'n ganolbwynt gwych ar gyfer arddangosfeydd. Rhaid i mi gyfadda fod y digwyddiad damweiniol yma o gael fy nghyfarwyddo i ymweld â gweithdy Pewter Mullingar wedi fy nghyfareddu am yn agos i hanner canrif. Buan y canfim fod y canfyddiad yma mewn peryg o droi'n obsesiwn. Fel teulu, Iwerddon fi ac yw hyd heddiw ein hoff leoliad gwyliau. Dros y blynyddoedd mae'r casgliad o arteffactau Pewter wedi cynyddu, a ffrin y mod yn dychwelyd heb ychwanegu at y casgliad ac ychwynwyd gennyf yn agos i 100 mlynedd yn ôl.